Peki burada olmaktan mutlu musun? Çok. Bence en önemli soru bu herhalde. Çok mutluyum. Gerçekten Bosna'da hayatın bu kadar yavaş, keyifli oluşuna o kadar şaşırıp o kadar çabuk alışıyorsun ki daha sonra başka bir yer benim için çekici geliyor mu? Sanırım hayır. Sen burada bir yüksek lisans öğrencisisin. Evet. Bunu izleyen öğrenciler de olacaktır diye tahmin ediyorum. O zaman buraya gelmelerini tavsiye edebilirsin. Kültür sanatın, yiyip içmenin, gezmenin hem çok ucuz hem çok keyifli olduğu bir şehir. Yani Avrupa içerisinde bence çok iyi seçeneklerden biri. Peki Boşnakça bilmelerine ihtiyaç var mı sence? Bu konuda ne düşünüyorsun? Yani buradaki halk o kadar hoşgörülü ki gerçekten ne kadar İngilizce bile konuşamıyor olsanız, hiçbir şeyiniz olmasa bir şekilde size yardımcı olmak için gerçekten her şeylerini veriyorlar. Bu telaşı görüyorsun. O yüzden hiçbir şeye asla ihtiyaçları yok. Yeni videodan Saraybosna'dan herkese selamlar. Bugün İzel'le beraberiz. Biz İzel'le havalimanında tanıştık. Daha doğrusu ben İzel'e bir soru sordum. Buradan otobüse nasıl binebilirim diye. Kendisi de sağ olsun bana o gün çok yardımcı oldu. Teşekkür ederim ayrıca. Rica ederim. Hoş geldin Bosna'ya. Hoş bulduk. Sen bir Boşnaksın. Evet, ben bir Boşna. Evet ve aynı zamanda Saraybosna'da yaşıyorsun. Evet, 6-7 aydır burada yaşıyorum. Muhteşem. Bence Saraybosna'yı gezebileceğim en iyi kişi sensin, değil mi? Teşekkür ederim. Hoş geldin. Hoş bulduk. Bugün seninle hem sohbet edeceğiz hem gezeceğiz. Evet. Hem burada yaşam hakkında da ben konuşmak istiyorum. Kendim gelip gezince tabii sadece gezebiliyorum ama burada yaşayan birinden birçok şey öğrenebileceğimi düşünüyorum. Gerçekten yani buraya gelen herkes aynı şeyi söylüyorum aslında. Böyle Bosna yaşadıkça güzelleşen bir yer. İlk buraya geldiğimde buradan sıkılacağımı düşünmüştüm. Gün geçtikçe gitgide daha çok hayran olmaya ve hatta burada yaşamak istemeye başladım. Başladın. O yüzden Ki sen bana başka alternatifler de var demiştin, değil mi? Gidebileceğim. Sanırım İsviçre'yi söylemiştin. İsviçre'den ve İtalya'dan kabul aldım yüksek lisans için. Daha sonra buradan kabul aldım. Ve aslında biraz topraklarıma dönmek, biraz tekrar dilimi öğrenmek için buraya geldim. Şimdi biz neredeyiz? Nereye geldik? Bugün bir de tabii daha az bilinen yerleri de göreceğiz, değil mi böyle? Evet. Tamam, Bugün süper. seni biraz ara sokaklara sokacağım. Harika, süper. Mutlu olurum. Şimdi neredeyiz? Şimdi Fransızken Kilisesi'ndeyiz, Sarajevo'da. Bu kilise aslında çok önemli çünkü kendisi gerçekten bir sanat eseri. 730 yıldır burada olan Fransızkenlerin en büyük başyapıtı diyebiliriz. Buradakiler çok sıcakkanlı. Müslüman olabilirsiniz, Sırp olabilirsiniz, buraya gelip ayinlere katılabilirsiniz. Gerçekten çok sıcakkanlıkla karşılıyorlar. Aynı zamanda da birçok sanat gösterisi, işte konserler, toplantılar burada oluyor. Şu an buradayız. Burası o zaman aynı zamanda bir etkinlik alanı olarak da kullanılıyor. Sadece evet, ibadet kesinlikle. yapılmıyor. Hayır, ibadet yapılmıyor. Hatta bir pazar günü böyle hem müzikli bir koraya ve bir pazar ayinine katılmıştım sabahtan. Çok hoşuma gitmişti. Bana hiç kimse sormadı nereden geldiğimi, ne yaptığımı. Haç çıkarmayı bile bilmiyordum ve çok aşikardı her şey ama herkes geldi, elimi sıktı, tanıştı. Hep beraber şarkılar söylendi, bir şeyler okundu ve ayrıldım buradan. Süper. Zaten bence Boşnak halkı çok, bilmiyorum, ben gezme fırsatı buldum. Çok yardımsever, iyi niyetli, güler yüzlüler. Evet gerçekten. Evet, öyle bir hiç kötü bir durumla karşılaşmadım. Bu Fransızkenler Hırvat. Aslında Katolikliğin bir mezhebi Fransızkenlik. Daha çok böyle özel mülkiyeti reddediyorlar ve aslında kendilerini böyle fakirlikle ıslah etmeye adamışlar kendilerini. Hatta Bosna Savaşı'nda da Boşnaklara çok yardımcı olduklarına dair birçok şey yazılıyor ve söyleniyor. Ama çok detaylı bilmiyorum. Tamam, süper. O zaman burayı da mutlaka gelince bence ziyaret etmeleri gerekiyor. Kesinlikle. Biraz yukarıları çekebilirsin. Aynen, Bence şöyle. çok güzel. Muhteşem gözüküyor ya, şöyle. Aynı zamanda manastır burası. Birçok rahibe ablamız, teyzemiz buradalar. Onlar da çok güler yüzler. Herhangi bir böyle tramvayda karşılaştığın rahibe muhtemelen buranın rahibesi. Ha, buranın rahibesidir. Evet. Aa, süper. Şimdi böyle şehrin ara sokaklarında o zaman birazcık gezelim. Evet ama önce bir bira içelim mi, ne dersin? Olur, içelim. Tamam. Evet. O zaman seni 1862'de kurulan bir bira fabrikasına götürüyorum. Bir Alman birasının ve aynı zamanda Sarayosko birasının üretildiği yer burası. Direkt burada üretiliyor. Direkt burada Aa, üretiliyor süper. ve buradan buradaki bütün barlara dağıtılıyor. Aa, süpermiş. Evet. Şöyle Ama gözüküyor. burası şöyle bir şey var. Gerçekten rezervasyonsuz gelemiyorsun akşamları. Çok dolu, o yüzden buraya muhakkak gelin, bir akşam yemeği yiyin ve rezervasyon yaptırmayı unutmayın. Rezervasyon gerekiyor, Evet, tamam. Ama biz kesinlikle. gündüz gittiğimiz için sanırım gerekmeyecek. Yok, gerekmeyecek. Tamam, süper. Çok tatlı küçücük bir müzesi var. Bence gezilebilir. Tavsiye ederim. Tamam. Biz de bakalım oraya geçince. Burası değil miydi? Burası mı, yoksa bir bütün mü bunlar? Fabrika. Evet, burası da fabrikanın devamı içerisinde. Şöyle oldukça büyük. Tabii gidiyor. Sen her yere bire gidiyor deyince ben dedim ki o bina biraz ufak gözüküyor. Nasıl yetiştiriyorlar Yok, diye burası düşündüm. komple böyle Komple. bira fabrikası. Aa, süper. Evet. Hatta burada çalışanları görebilirsin şimdi aradan. Aa, evet.
Orada tırları görüyorum. Büyük ihtimal teslimat yapılıyor. Evet. İçerisi muhteşem gözüküyor. Zaten hep kendimi böyle küçük tanışmaların, buluşmaların olduğu eski filmler olurdu ya. Ahşap mekanlarda gerçekleşen hep orada hissediyorum Orada ama mı? tuvaletle gireceğim bir gün buraya. Ben de bir İskoç barı, daha önce hiç İskoçya'ya gitmedim bu arada ama hayalimdeki İskoç barı böyle bir yer. Ama filmlerde böyle Evet, oluyor. filmlerde böyle Evet. gözüküyor. Tamam, çok güzel. Her şey çok güzel. Seviyorum. Şuralarda da oturuluyor herhalde. Şimdi biz biralarımızı söyledik, şöyle gözüküyor. O zaman önce Cheers'ın Jiveli. Jiveli. Jiveli diyelim önce şöyle. Tadına da bakalım. Harika. Gayet lezzetli gerçekten. Çok güzel. Ve tabii Tam olarak fabrikadan, yani fabrikanın içindeyiz aynı zamanda ve fabrikadan bize getiriyorlar. şimdi onu diyecektim, hani yerinden içmekte apayrı bir keyif Evet, gerçekten. kesinlikle taptaze biralarımız var. Aynen öyle. Şöyle tekrar göstereyim. Sistem burada bir restoranlarda ve barlarda biraz yavaş çalışıyor sanırım. Kesinlikle, yani böyle hizmet edelim, müşteri memnuniyeti gibi bir kaygıları asla yok. Hatta şöyle diyoruz kendi aramızda, Bosna'da biraz şey yapmak istiyorsan biraz ses çıkarsan iyi olur gibi bir tabirimiz var. Gerçekten bağırman gerekiyor. Bağırarak ulaşman ve birayı istediğini söylemen gerekiyor. Biraz bağırdık, aldık. Evet, birazcık Tamam. biraz aldık. Bunun sebebi çalışmayı sevmiyorlar mı yoksa para kazanma gayeleri mi yüksek değil? Yani aslında şöyle, sen de zaten bir gezginsin. Benim de gezdiğim ülkelerde hiçbir zaman böyle hizmet sektörü Türkiye kadar gelişmiş değil. Evet, doğru. Türkiye'de çok böyle üstüne titrerler müşterinin. Bir de şunu unutmamak gerekiyor. Burası bir sosyalist cumhuriyetten geldi, yani bir Yugoslavya'dan geldi. Ve buradaki insanlar zaten öyle birisine hizmet edeyim, işte nasıl diyeyim, birazcık daha para kazanmak için bir şey yapayım gibi bir kaygıdan gelmediler ki. Zaten çok güzel bir yaşamları vardı. Hizmet etmeyi hiçbir zaman öğrenmediler ve bununla çok gururlanıyorlar bu arada. O yüzden de böyle bir kaygıları yok. Bu da nesilden nesile aktarılıyor. Evet. Hala devam ediyor. Kesinlikle. Süper. Bence bu arada böyle olması sanki daha iyi. Evet. Müşteri tarafından bilmiyorum. Oradan bakınca tabii işin rengi değişebilir. Müşteri olmak biraz zor. Yani isterseniz şunu deyin, 50 kişi getirdim buraya, işte masanız var mı vesaire. Türkiye'de olsa hemen masa ayarlayalım ablacım derler. Burada Öyle bir şey yok. yok. Çay kahve ikramı da mesela ben hiç denk gelmedim. Zannet böyle bir şey de yok sanırım. Yok, çay kahve ikramı da yok. Yok. Evet. Ama aslında yani böyle biraz konu bağlantısı gibi olacak ama Bosna'da gerçekten o kadar bir hizmet şeyi yok ki, hatta hiyerarşik şeyi de tam olarak hiçbir zaman idrak etmemişler. Yani öyle bir şeyleri yok sosyalist dönemden bu yana. Bizde mesela el öpmek çok büyük ayıp. Evet. Bilmiyordum bunu. Hatta şöyle diyeyim, ben de bir Boşnak ailesinden geliyorum ve Türkiye'de işte Türk komşularımız geldiğinde ve ellerini uzattıklarında her zaman tepki şudur: biz el öpmeyiz. Asla el öpmeyiz. Çünkü bu da aslında bir sosyalist zihniyetin ürünü olarak bu zamana kadar gelmiş. Çok ilginçmiş. Bu tarz ilginç bilgilere devam edeceğiz diyelim. Biz biralarımızı içelim, ondan sonra da devam edelim. O zaman Tekrardan. Evet, şimdi bizi böyle bir hava karşıladı. İnanılmaz. evet, yani burada da şöyle bir şey var. Aslında İzmir'e olduğu gibi Bosna'nın havasına ve kızlarına güven. Olmuyor mu? Bu yağmur böyle sık sık ara ara yağar mı yazında? Evet, yani meteoroloji burada da çok bu arada başarısız. Her an böyle bir anda bir sağanak yağmurla, far fırtınayla karşılaşabiliyorsunuz. Hatta şöyle dediler, iklim biliyorsunuz işte bir iklim krizi var. O yüzden şu an kar yağmıyor ama Mayıs sonuna kadar her an böyle çok yoğun miktarda kar yağabilirdi eskiden. Kışın burası nasıl oluyor? İzel. Kışın burası nasıl oluyor? Yani buzdan yürüyemiyorsun. Kışın buraya mesela gelmek isteyenler olabilir. Gelsinler mi sence? Bence yani kışın gördüğüm en güzel şehir burası oldu. Mükemmel bir sessizlik oluyor. Sokaklar ve iki tarafın dağ olması bence en güzel şey. İki tarafta da böyle karlarla örtülü damlar ve bir ağaçlar kümesi görüyorsunuz. Muhteşem gözüküyor. Çok güzel oluyor. Bence kahvenizi alın. İçine de biraz vodka koyarsanız hem ısınırsınız hem de çok güzel yürürsünüz. Süper süper harika. Ben de kışın çok güzel bir atmosferi olacağını düşünüyorum buranın. Çok güzel. Ama şu an çok güzel değil. İstemiyorsun değil mi? Evet, biraz ıslanıyorum. Şimdi videoyu o zaman ileride devam edelim biz. Anlaştık. Tamam. Şimdi yağmurdan da birazcık kaçarak. Evet.
birazcık ıslandık. İnanılmaz bir yağmur yağıyor ama azaldı gibi gözüküyor şu anda. Bir tık daha iyi. Bakalım. Yani çok güven Bakalım. olmuyor dediğim gibi. Ama en azından seni sancak mantısı yemeye getirdik. Evet, biz şimdi sancak mantısı mı yiyeceğiz? Evet. Öyle. Özelliği nedir sancak? Sancak mantısının? mantısı aslında normal kol böreği yani burek dediğimiz şeyin böyle kare kare kesilip uçlarının kapatılıp içine et, tavuk eti ya da işte kırmızı et konularak verildiği şey, buna bir sancak mantısı diyoruz. Evet, aynen öyle. Bu arada sen sancaklıyım demiştin değil mi? Doğru mu söylüyorum? Evet, bir yanım sancaklı. Evet. Sırbistan'da kalıyor sancak. Burada sancakları çok sevmiyorlar. Hatta ben burada yüksek lisans öğrencisiyim. Burada da ilk önce bana sorduklarında okulda nerelisin diye sancaklıyım dediğimde herkes gülüyordu ve neden olduğunu çok anlamadım. Sancakları çok sevmiyorlar. Öyle bir şeyleri var. Bir de Bosna'da şey var. Saraylılık dediğimiz bir şey var. Yani tam aslında Bosna'nın her yerinde kapsamıyor. Tam Saraybosna, çarşılı olan insanlar biz saraylıyız derler ve diğer kimseden çok hoşlanmazlar. Biraz daha kendilerini üstün görürler. Sancaklılarda biraz aslında böyle köylü, dağlı olarak görülüyor. Buraya da gelip burada birçok yer açıyorlar. Biraz da para kazanıyorlar. O yüzden çok sevilmiyorlar. Çok seviyorum. Evet, aynen. Mantın geldi. Evet, mantım geldi. Şöyle gözüküyor. Gayet lezzetli bu arada gözüküyor. 2, 4, 6, 8 porsiyonundan. Yani Evet. 8 topçuk şeklinde diyebiliriz aslında. Aynen öyle. Şöyle. Şimdi tadımını da gerçekleştireyim. Şöyle bir bakalım. İçi bu kıymalı diye tahmin ediyorum. Bakalım. Ben de Bakalım. bilmiyorum. Gayet lezzetli bir tadı var. Ama bence de yiyecekseniz tavuk etlisini bulursanız mükemmel oluyor. Evet, sen söylemiştin tavuk etlisi güzel diye. Çok güzel. O da güzel herhalde. Güzel güzel. Ben deneyemiyorum. Sen de aynen sen deneyemiyorsun. Evet. Vejetaryenim ama umarım güzeldir. Güzel, süper. Bu arada biz neredeyiz? Buranın herhalde meşhur bir noktasındayız değil mi? Evet. Bu çok özür dilerim. Tekrar bir bakalım ismine. Ben de hatırlayamadım. Pazarske Mantiye. Pazarske Mantiye. Pazarske Mantiye. Hemen baş çarşıda Ferhadiye üzerinde ara sokakta bulabilirsiniz. Tamam, süper. O zaman Evet. biz diyeceğim ama sadece ben bunun tadını çıkartayım. Ondan sonra da devam edelim. Biz şimdi böreği yedik, kalktık. Şöyle yağmur hala devam ediyor ama birazcık azaldı tabii ki de. İnsanlar da bakın böyle sığınmış vaziyette. Baş çarşıdayız. Evet, gayet keyifli bir şekilde yürüyoruz. Ben şeyi merak ediyorum İzel. Savaştan sonraki burada durumlar nasıl? Nasıl ilerliyor her şey? Aslında hala her şey gergin. İnsanlar birbirlerinin Hırvat, Sırp, Boşnak olduğunu çok kolay bir şekilde anlıyorlar tabii ki. Biraz burada yaşamaya başlayınca da anlıyorsunuz ve arada çok garip böyle bir soğuk savaş sürüyor diyebilirim. Ama şöyle bir politik alt metin geçebilirim. Burada birisine bazen soruyorsunuz, sen nesin diyorsunuz aslında tabiri caizse ve ısrarla ben Yugoslavım diyor. Ben buna bir kere bu gaflete düştüm ve tekrar tamam da nesin dedim. Ben Yugoslavım ve bir kere daha sordum ve ben Yugoslavım anlamıyor musun dedi. Bunu sonra anladım. Bu aslında politik olarak şunu demek. Ben sosyalist Yugoslavya'nın çocuğuyum ve aslında ne olduğumun hiçbir önemi yok demek. Böyle bir kitlede çok yoğun bir şekilde bulunuyor. Burada bulunuyor. Peki Evet. gençler arasında bu durum olumsuz etkileri oluyor mu? Yani gençler bu konuya bakış açısı nasıl bilmiyorum. Gözlemleyebildim mi? Şöyle gözlemleyebildim. Gerçekten daha iyi bir geleceği düşünen, hala sosyalist Yugoslavya'yı özleyen ailelerin çocukları özellikle bunu gerçekten göz ardı ediyorlar. Yani Hırvat mı olduğunu, Sırp mı olduğunun bir önemi yok. Ama tabii ki çok büyük bir korku yaşamış bir halktan bahsediyoruz. Çok öldürülmüş bir halktan, bir coğrafyadan bahsediyoruz. Tabii ki de her şey hala gergin ve böyle herkes diken üstünde. Diken üstünde devam ediyor. Ama yapmamız gereken bir şey daha var. Tamam, evet, ne yapıyoruz? Sebil'in oraya geldik. Evet. Aslında burada yine bir rivayet var. Bir kere daha Bosna'ya gelmek istiyorsanız, Bosna'da yaşamak istiyorsanız buradan su içmeniz gerekiyor. Ben de şu an değil ama mutlaka buradan su içeceğim. Şu an hava yağmurlu olduğu için pas Evet. geçiyorum ama içeceğim. Evet, bak benim de böyle hikayem olmuştu. Ben buraya öylesine geldim, Sebil'den su içtim, bunun şakasını yaptım ve gerçekten hayat bir şekilde beni buraya getirdi. Buraya Artık getirdi. burada yaşıyorum. Peki burada olmaktan mutlu musun? Çok, Bence en önemli soru bu herhalde. çok mutluyum. Gerçekten Bosna'da hayatın bu kadar yavaş, keyifli oluşuna o kadar şaşırıp o kadar çabuk alışıyorsun ki daha sonra başka bir yer benim için çekici geliyor mu? Sanırım hayır. Sen burada bir yüksek lisans öğrencisisin. Evet. Bunu izleyen öğrenciler de olacaktır diye tahmin ediyorum. O zaman buraya gelmelerini
tavsiye edebilirsin. Kültür sanatın, yiyip içmenin, gezmenin hem çok ucuz hem çok keyifli olduğu bir şehir. Yani Avrupa içerisinde bence çok iyi seçeneklerden biri. Peki Boşnakça bilmelerine ihtiyaç var mı sence? Bu konuda ne düşünüyorsun? Yani buradaki halk o kadar hoşgörülü ki gerçekten ne kadar İngilizce bile konuşamıyor olsanız, hiçbir şeyiniz olmasa bir şekilde size yardımcı olmak için gerçekten her şeylerini veriyorlar. Bu telaşı görüyorsun. O yüzden hiçbir şeye aslında ihtiyaçları yok. Süper. Evet. Bu sorunun geleceğini çünkü biliyorum, İngilizce mi değil, Boşnakçam da yok ama yine de risk alıp geleyim mi diye gelmelerini tavsiye ediyorsun. Kesinlikle çok tatlı bir halkla karşılaşacaklar. Hatta bütün Balkanları gezen, en sonunda Bosna'ya gelen birçok arkadaşım oldu. Onların dedikleri şey şuydu: evet, Balkanların her köşesi çok güzel ama buradaki insanları hiçbir yerde görmedik. Ben bir tek Kuzey Makedonya'ya gitme şansım oldu ve Bosna'ya. Orası da gerçekten güzeldi ama ben insanlardan bağımsız şehir hissiyatı olarak sanırım burayı daha çok sevdim. Saraybosna'yı. Bir de yaşasan ne kadar. Bir de yaşasam. Şimdi Boşnak kahvesi içmeye Tamam, geldik. hadi bakalım. Hadi bakalım. Şöyle giriyoruz. This is sherbet, traditional drink with cinnamon, lemon, honey and cloves. And it is natural sweet. Then when you drink a little bit coffee, a little bit sherbet, the sherbet makes coffee sweeter. Enjoy. Thank you. Evet. Bosnak kahvemiz geldi. Evet. Bakalım beğenecek misin? Ki anladığım kadarıyla şu anda gerçekten sunulduğu gibi görüyoruz değil mi? Gerçek Evet, hali bu, orijinal gerçekten hali bu. böyle sunuluyor. Normalde bir Boşnak kahvesi cezvesinin içerisinde en az 2 kahve bulunur. Çünkü bir kahvede ondan o kadar da aslında o tadı tam alamazlar. Ve şey derler bizde, kahve muhabbettir. Kahve yavaş içilir. Hatta burada bazı yerlerde bir cezveden 3 tane kahve doldurduğumu biliyorum. Uzun uzun içilir, uzun uzun sohbetler edilir. Böyle kahve tam bir, aslında nasıl diyebiliriz, ritüel. Şey okudum, espressodan bile daha kuvvetli bir kahve diye. Evet, Evet, oldukça bana kuvvetli geldi. evet kesinlikle kuvvetli. Böyle tadını tam alabildiğiniz, gerçekten Uzun de uzadıyor telvesi diyorsun. de çok boldur. Öyle yapılır. Belki de neredeyse yarısı telvedir yani. Ben de keyifle içiyorum bu kahveyi. Geldiğimden beri oldukça fazla içtim. Hala da devam ediyorum. Gayet de keyifli. Siz de buraya gelirseniz mutlaka bence bunu deneyin. Bu kafe de çok güzelmiş. Burayı da çok beğendim. Burası Çaycinitsa diye geçiyor. Sebil'in hemen üstünde bulabilirsiniz. Aynı zamanda Desetu Pola diye çok ünlü bir filminde çekildiği yer, filmi izlemenizi öneririz. Tamam. Teşekkür ederiz. Şimdi de ben şeyi merak ediyorum mesela. En basitinden burada suya ne kadar para veriyorsunuz? Yani şöyle, evlerde zaten çeşmeden içiyoruz suyu. Çok güzel bir su geliyor. Hatta böyle çeşme suyundan rahatsız olan bir insanın normalde içilir denilen yerlerde bile buradaki çeşme suyu gerçekten çok güzel bir tada sahip. Dışarıda da bir yerde işte yiyip içtiğinizde "Jedna çaša voda molim" diyorsunuz, bir çeşme suyu lütfen. Ondan para almıyorlar. Hatta turist olduğunuz belli olsa bile su istediğinizde normalde işte şişe su getirip para alabilirler ama genelde şey diyorlar, çeşmeden getireyim, ve ona da herhangi bir ücret yazmıyorlar. O yüzden dışarıda gezerken hiçbir zaman suya para vermek zorunda vermiyorsun. değilsiniz. Evet. Peki et ürünlerinin fiyatları ne kadar? Tabii sen çok takip ettiğini düşünmüyorum. Ben vejetaryenim Evet. ama şunu söyleyebilirim, et ve süt ürünleri gerçekten çok ucuz. Yani şöyle diyeyim, burada işte şu kadar neredeyse bir kaymak alıyorum şu kalınlıkta ve gerçekten bir süt kaymağı böyle kalın kalın koyuyorlar. Ve ona da takribi ne kadar veriyorum? 70-80 lira gibi bir para veriyorum Çok en uygun. fazla. Süt ürünleri çok ucuz, et çok ucuz. O yüzden burada hiçbir böyle daha fazla et almayayım gibi bir şeye girmenize gerek yok. Alkol, et, süt ucuz. Bir tek sanırım meyve sebze birazcık yüksek demiştin. Evet, yani seralar var ama yine de çok yeterli değil. Burada o kadar hem hava koşullarından, iklim koşullarından kaynaklı çok üretilemiyor. O yüzden genelde ithal alınıyor. Onlar pahalı. Ama şöyle söyleyebilirim size, İstanbul'da yaşıyorsanız daha ucuzunu bulabilirsiniz ama işte İzmir gibi bir şehirdeyseniz yine burada daha ucuza geliyor. Daha ucuz. Bir de şeyi merak ediyorum. Burada ev kiraları ortalama ne kadar? Yani size şöyle söyleyeyim, baş çarşıda oturuyorsanız, gerçekten böyle bahçeli, çok büyük bir evde, 3-4 odalı bir evde oturuyorsanız en fazla vereceğiniz para 400 euro, yani 800 mark. Bence çok iyi. Bence de çok iyi bu arada yani gerçekten. Ama yine de yeni kurulan işte şehir tarafına Stup gibi yerlerde yaşıyorsanız
İşte 100 euro. 100 euro, 200 euroya çok rahatlıkla çok güzel, yeni, güzel bir evde oturabilirsiniz. Peki Saraybosna'ya gelip yakınlarda böyle bir yerlere gitmek istesek, tavsiye edebileceğin bir yer var mı? Direkt burada Trebeviç'e çıkmak çok güzel. Hatta bence Bosna'da gezmek istiyorsanız sana da demiştim geldiğinde. Söylemiştim. Araba kiralayın, kesinlikle kiralayın. Çünkü Bosna'nın her yerinden öyle bir cevher çıkıyor ki bir dağ yolunda, şehrin herhangi bir ara sokağında hiç karşılaşmayı ummayacağınız mükemmel şeylerle karşılaşıyorsunuz ve bunların navigasyonda bile yeri olmuyor bazen. Yani burası neresi dediğinde baktığında bulamıyorsun. Tamamen tesadüf. Ki tamamen tesadüf. O yüzden çok sürprizlerle dolu bir şehir. Peki burada Türk ehliyeti geçiyor mu? Biliyor musun Evet, hiç bu evet, konuyu? geçiyor, Geçiyor. tabii Süper. Harikaymış. Günlük yaklaşık 70 marka araba kiralayabilirsiniz. Çok güzel. Bence arabayla gezme fikri gayet güzel. Öyle zaten neredeyse işte bir yere otobüste gideceğinizdeki fiyatta gidiş dönüş şeyini tam olarak karşılıyor. Bir de İzel, bana en çok gelen sorulardan bir tanesi ki ben bu sorunun cevap vermeyi sevmiyorum aslında ama mutlaka gelecektir. Saraybosna'ya kaç gün ayıralım? Bence bir şehire bilmiyorum, bir ay da yetmez, belki bir yıl da yetmez tamamen keşfetmek için ama Çok haklısın. tabii insanlar izinlerden dolayı biraz hızlandırılmış gezmeye çalışıyor. Sence kaç gün ayırsınlar buraya? Öncelikle bence şunu anlayalım. Saraybosna gerçekten çarşıdan ibaret değil. Buraya gelen, özellikle Türkiye'den gelen turistlerle karşılaşıp konuştuğumuzda çok üzüldüğüm bir konu. İşte çarşıyı gezdik. Ama maalesef çarşı gerçekten buranın belki 300'de biri diyebileceğim bir şey. Bence en az 7-8 gün ayırıp Bosna'ya geldiğinde, hatta mümkünse bir araba kiralayıp gerçekten köşe bucak, hatta bazen nereye gideceğini bilmeden araba sürerek gezmek anca 7-8 günde böyle Bosna'yı bir nebze anlayabildim Anladım. demek için çok güzel, yeterli bir süre olabilir. Tamam, süper. O zaman biz kahvelerimizin yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Buradan Ve gezmeye devam evet, değil ediyoruz. mi? Beni daha farklı güzel yerlere de götüreceksin. Daha yürüyeceğiz. Yağmur da azaldı. Aynen, yağmurumuz da bakın şu anda her şey güzelleşti. O zaman devam edelim. Evet, edeceğiz. Şimdi kahve içtiğimiz yerden çıktık. Şöyle çok güzel bir sokak. Ya ara sokakların hepsi güzel. Benim gezme fırsatım oldu. Mümkünse böyle gerçekten yaya olarak ara ara yerlere girmeyi öneriyorum. Çok değişik gençlerin toplandığı, derneklerin, politik grupların, işte kulüplerin olduğu, bazen kumarhanelerin olduğu garip yerlere ulaşabilirsiniz. Burada kumar serbest mi? Zannetmiyorum, hiç denemedim. Hiç denemedim. O içeride. Sana sebebini söyleyeyim. İngiltere'de önemli bir maç var. Büyük ihtimal evet, İngiliz turistler şu an içeride. Olabilir. Bir de Maç Balkanlarda izliyorlar. bence en önemli şey her türlü sporu izliyorlar. Yani genelde biz Türkiye'de işte futbol, son dönemlerde voleybol, basketbol da girdi hayatımıza daha çok. Ama burada adını bile bilmediğim sporlar için barlarda, kafelerde, her yerde oturup bunu izliyorlar. Büyük bir heyecanla izliyorlar. O yüzden bol bol spor izleyebilirsiniz içerken. Ve İzel, benim gözlemlediğim özellikle Boşnak erkekleri oldukça yapılı, sportif gözüküyorlar. Bu biraz genetik mi, yoksa spora da sosyal hayatlarında önem veriyorlar mı sence? Gerçekten spora çok yatkınlar. Yani aslında bunu Türkiye'deki kulüplerden de anlayabilirsin. Birçok Boşnak ya da Balkan diyebileceğimiz birçok insan var gruplarda. Burada da öyleler ama genel olarak zaten uzun boylu ve cüsseliler. Evet, oldukça cüsseliler gerçekten. Evet. Ya burada herhangi biriyle takışmak istemezsiniz. Yok, Bilmiyorum sinirliler mi ama. Yani gerçekten kavgada iyiler. Ve o yüzden belli oluyor dışarıdan. çok gerek yok, evet. Ama olay oluyor mu diye sorarsan, Evet, aynen. Özellikle şeyi sormak istiyorum. Mesela gece hayatında hepimiz belli bir oranda dağıtabiliriz. Herhangi bir problem yaşar mıyız? Evet. Çok sınırları aşmadıkça. yani burada şöyle gerçekten sosyal alanda şöyle diyeyim, bir kadını, bir erkeği beğenmeniz çok normal. Yaklaşabilirsiniz, konuşabilirsiniz, dans edebilirsiniz, hiçbir sıkıntı olmaz. Ama sınır aşımı durumunda
Gerçekten çok kibarca uyarırlar. Bunu bakıştan bile yaparlar. Orada zaten uyarıyı alıp durmanız Bu gerekiyor. zaten gerçi dünyanın her yerinde aslında Evet, aynı öyle. şekilde işliyor. Ama şimdiye kadar yani en azından gece hayatını çokça keşfedebildiğimi düşünüyorum. Herhangi bir kavgaya hiçbir yerde rastlamadım. Ha, süper. Yok. Evet. Onda hem öğrenciyim hem bir genç bir kadınım. Evet, doğru. Buradaki hayatta yani isterseniz gece 3, 4, 5 istediğiniz barda, kafede, sokakta olun. Burada herhangi bir olayla karşılaşan bir kadın tanımadım, görmedim, böyle bir olay duymadım. Duymadım. Tabii yani hani barda da biri size işte biri ısmarlayabilir, bir şey olabilir ama asla o sınırı aşmıyorlar. Çok saygılılar insan ilişkilerinde. Siz de reddedebilirsiniz, katılabilirsiniz. Katıldığınızda da yani herhangi bir olay olmadı. Hatta genelde bazen bunu flört etmek amaçlı bile değil. Gerçekten sizi yalnız görüyorlar. Sizi de Evet, davet- tanışma amaçlı da. Hani lütfen gel yalnız kalma diyebiliyorlar. Ya bu Kadınlar konuyu da bunu yapıyor. neden merak ediyorum? Çünkü Türkiye'de bu durum yanlış anlaşılabiliyor bazen. Mesela tek bir erkek olarak bir bara gidip herhangi biriyle tanışmak Evet. yanlış anlaşılma ihtimali var. Gerçi bu dünyanın farklı yerlerinde böyle değil bence. Buradaki kadınlar o kadar özgüvenli ki size hayır demekten de böyle çekinmezler. Evetse de evettir. Ve burada görüyorsun zaten. Çekingen bir kadın modeli yok. Hepsi inanılmaz özgüvenli, kendilerine çok güveniyorlar. Ve sizle olan iletişimde de sizi tehlikeli bir canlı olarak değil. Maalesef Türkiye'de biz böyle görüyoruz ve korkuyoruz. Ama burada öyle bir şey yok. Çok rahatlar. O yüzden herhangi bir aksi bir durumla karşılaşmaz Karşı. kimse. Evet. Süper. Bir de İzel, sen burada psikoloji yüksek lisansı yapıyorsun. Evet. Bir psikologsun aynı zamanda. Boşnak halkının psikolojik olarak gözlemleri nasıl peki? Bence Boşnak halkının çok enteresan bir tavrı var yaşama ve dünyaya karşı. İki şeyde çok iyiler, çok neşeliler ve çok iyi kavga ederler. Bu belki Balkanlara da yayılabilir yani sadece Boşnak halkı demek de doğru olmayabilir ama savaş döneminde şöyle anlatılar var. Annelerin kızlarına bir öğütleri var. Ben bugün ölsem bile yarın topuklu ayakkabını giyeceksin, rujunu süreceksin, ojeni süreceksin ve sokakta öyle gezeceksin. Bu kuşatma altındaki Bosna'da da böyleydi. Şimdi de böyle. Yaşamı çok seviyorlar, çok neşeliler. Hiçbir zaman hiçbir şeyi ertelemiyorlar. Ve hatırlıyor musun ilk tanıştığımız gün bir şey demiştim. Bence daha uzun yaşamak istiyorsak daha çok yere gitmemiz, daha çok görmemiz, daha çok Evet. çalışmamız değil, daha yavaş olmamız gerekiyor. Buradakiler tam bunu yapıyorlar. Yavaş yavaş tadını çıkarta çıkarta her şeyi yapıyorlar. Ben de bunu geldiğim günden beri gözlemliyorum. Zaten insanların yüzlerine bakınca da aslında o mutluluğu, neşeyi görebiliyorsun. Evet, acele etmiyorlar. Belki Berger'in bir kitabı vardı. Onunla değinebiliriz burada. Ölmeden önce ne yapacağız diye soruyordu adama. Adam da şey diyordu. Acele etmeyeceğiz. Muhteşem. 2 kelimeyle özetlemiş her şeyi. Şimdi böyle ara sokaklarda geçiyoruz. Yağmur dindi söylediğimiz gibi. Gayet güzel şu anda bence hava. Şemsiyemizi artık indirebiliriz. Bahçearşı'dayız. Aslında tam ana caddesinde değiliz. Bir arka sokağındayız Bir arka galiba. sokağındayız. Burası da bu arada Magaza. Şöyle göstereyim. Şurası. Evet, Dino Merlin'in yeri Magaza. Burada Dino Merlin'in kasetlerini, CD'lerini, plaklarını alabilirsiniz. Çok şanslıysanız Dino Merlin'i de görebilirsiniz. Görebilirsiniz. Duvarlarda sık sık görüyorum. Vedran Pulnici böyle anan Evet. yazılar. Neredeyse her sokakta görebilirsin. Vedran aslında bir tribün çocuğu. FK Sarajevo buranın en ünlü spor kulübü. Ve onların bir holigan grubu var. Horde Zla, yani şeytanın ordusu. Vedran da Hırvat bir genç olarak Sarajevo Spor Kulübü'nün ünlü bir taraftarı. Ve Vedran bir gün maç çıkışında yine bir Hırvat grubuyla yapılan bir maç çıkışında öldürülüyor. Ve aslında Sarajevo FK için öldüğünden dolayı Vedran'ı hala anmaya devam ediyorlar. Hatta birçok sokakta Vedran için adalet ve Vedran kardeşimizdir yazılarını görebilirsiniz. Görebiliyoruz. Şöyle gözüküyor kendisi. Hatta sanırım kendisi tutuklandıktan sonra da tuvalete gitme bahanesiyle karakola gidiyor. Oradan da kaçıyor, hala bulunamadı Katili diye. hala bulunamadı. O yüzden hala Vedran için bir adalet arayışı var. söz konusu devam ediyor. Evet. Bir yandan bu şey için de çok güzel. Yani evet, Vedran bir Hırvat genci. FK Sarajevo'nun da neredeyse tamamı Boşnakların aslında.
Ama Vedran'la kurdukları o aslında milliyetsiz gönül bağı ve aslında bu savaştan sonrası için belki çok önemli. Yani bir Hırvat genci için hala bu kadar çalışıyor, çabalıyor, adalet için direniyor olmaları bence çok kıymetli diye Bence de düşünüyorum. kesinlikle öyle. Kesinlikle katılıyorum. Evet, ne tarafa doğru gidiyoruz? Ne tarafa? Şimdi Tito'yu anlatmaya gidiyoruz. Tamam. Tito Cafe. Aynen Tito'ya doğru gideceğiz. Tramvaya nereden bineceğiz? Tramvaya buradan Sevil'in devamından bir noktada bineceğiz. Tamam, süper. Tramvaya hem köprünün oradan, Latin Köprüsü'nün oradan hem de bu taraftan da binebiliyoruz değil mi? Evet, aslında sürekli böyle bir yuvarlak çiziyor gibi düşünebiliriz. Sürekli işte Sevil'den, Latin Köprüsü'nden toplayıp tekrar İlice'ye gidip bu şekilde dönüyor. Zaten sen de biliyorsun aslında tek bir tramvayımız var. 3 numara. 2 numara olduğuna dair bir rivayet de var ama daha Hiç rastlamadım. daha denk gelmedin. Denk gelmedim. Tek bir tramvayla bütün ulaşımınızı halledebiliyorsunuz. Bazı tramvaylardan da Konya'dan gelmiş sanırım. Aslında hepsi Konya'dan Hepsi. geldi. Şu an sadece ülkeye ilk defa İsviçre tramvayları girmeye başladı. Hı hı. Artık yavaş yavaş Konya tramvayları gidecek. Daha yenilenmiş anladığım kadarıyla. Evet. Yenilenmiş hali. Yani Bosna için aslında komik bir durum da şu. Sürekli tramvaylarımız bozuluyor. Ve bir yere gitmek istiyorsanız bazen gidemeyebilirsiniz. Ama herkes de bu durumu bildiği için mesela işte bazen arayıp ben gelemiyorum çünkü tramvay bozuldu diyorsunuz ve herkes bunu anlıyor. Evet. Süper. Ve bazen de tek alternatif taksi olabiliyor, biraz kötü. Onun yerine gitmemek daha iyi olabilir. Daha iyi. Taksilerde aynı Türkiye'deki gibi taksimetre açılıyor. Aynı şekilde. Sarajevo için 15-15'i arayarak istediğiniz noktaya taksi söyleyebilirsiniz. Ve Juti Taksi diye bir uygulama var. Z'nin üstüne şapka. J oluyor. Tamam. Onu da telefonunuza yükleyerek istediğiniz noktaya direkt taksi alabilirsiniz. Süper bir bilgi bence. Aynen. Teşekkür ederim. Harika. Şimdi evet çıktık caddemize. Evet. Tramvay yolu şu gördüğünüz yol aslında. Ya duraklar da çok belli değil değil mi? Güzel. Bazı yerlerde tam durak olduğu belli, bazen değil. Evet onu Ama da. ben istiyorum ki şurayı gösterelim. Tamam. Ay gelsene şuraya bir çekelim ya, sinagogu bence iyidir. Şimdi Galeria Novi Hram'dayız. Yani buradaki işte Musevi Müzesi dediğimiz yer. Aynı zamanda kendisi bir sinagog. Çok çok eski bir sinagog, bence mutlaka gelip görün. İçindeki müzede de aslında şunu görüyorsunuz. Buradaki Yahudi halkının neredeyse tamamı partizanlarla beraber savaşıyor. Bugün Şabat günü olduğu için giremiyoruz. Yani Yahudi dostlarımızın çalışmadığı gün olduğu için. Ama umarım bir dahakine geleceğiz. Şimdi İzel'le beraber Bosna Hersek'in en büyük katedraline geldik. Evet, burası Sacred Heart Cathedral, yani Kutsal Kalp Katedrali. Bosna Hersek'in en büyük katedrali dediğin gibi. Peki adı nereden geliyor? Aslında Katoliklerin ünlü bir deyimi olan İsa'nın kalbinden geliyor. O yüzden Kutsal Kalp adı verilmiş. Burası da böyle gözüküyor. Zaten Başçarşı'ya da oldukça yakın bir yer bence. Evet. İçeri geziliyor mu biliyor musun? Daha Geziliyor. önce Bazen gezdin mi? kapalı oluyor. Genelde pazar günleri aynı olduğu için sadece Katolik Halkı geliyor davet tabii. ediliyor. Gotik tarzda, neogotik tarzda inşa edilmiş bir katedral. Gayet güzel gözüküyor. Şöyle. Yine burada bir sürü kafe görüyorum. İnsanlar burada kafelerde oturuyor. Şu an yağmur yağdığı için boş gözüküyor ama normalde Evet. inanılmaz dolu. Kesinlikle. Boşnak halkı, yani Bosna halkı demek istiyorum aslında. Çünkü biliyorsunuz yani %51'i aslında Boşnaklardan oluşuyor neredeyse. Gerçekten keyif almayı çok sevdikleri için herhangi bir çalışma gününde öğle arasında yine bütün kafeleri dolu, bütün barlarda bira içer bulabilirsiniz bütün halkı. Hiçbir vakit kaçırmıyorlar keyif almak için. Her an yaşıyorlar. Evet, gerçekten. Ve şimdi seninle Merkala'ya gidiyoruz. Savaş zamanında ilk bombalanan yerlerden biri. Bir tanesi. Bir Evet. pazar diye hatırlıyorum. Evet, bir pazar, meyve sebze pazarı. Ve orada çok büyük sayıda ölüm gerçekleşiyor. O yüzden de tarihi bir noktadır aslında. Tamamdır. Evet, şimdi İzel bizi buraya Nereye götürdüğümü de bilmiyorum. Ama bakalım burada ne var. nereye doğru çıkacağız? Evet, kupon doldurmak isterseniz. Evet, bir iddia bayini gördük. Dövme yaptırmak isterseniz. Aynı zamanda Kopirmitsa var, yani fotokopi. Fotokopici. Bu arada herhangi likitiniz biter, elektronik sigara kullanıyorsunuzdur. Merkala'ya gelmeden hemen bir önceki soldan girerseniz burada elektronik sigara ve işte likit gibi şeyler bulabilirsiniz.
Aslında burada birçok işimizi görebileceğimiz yer, dükkan mevcut. Gitmeyi unutmayın. Yani gerçekten birçok şeyde ara sokaklarda böyle herhangi bir geçit gibi görünen yerlerde birçok farklı şey bulunabiliyor. Bulunabiliyor, süper. Duvarlar da bakın böyle grafitili. Güzel, seviyor. Demek ki Boşnak gençleri de, Bosna Hersek gençleri diyeyim daha doğrusu, grafiti yapmayı seviyor. Tabii her yerde. İşte meşhur tramvayımız da gidiyor. Sürekli dostlar ve tramvayımız. Elektriği yukarıdan alıyor herhalde. Evet. İlginç. Şimdi Markalya'ya geldik. Burası savaş döneminde ilk bombalanan yerlerden biri ve çok büyük sayıda insan burada ölüyor. Biraz istersen, bu arada hala pazar olarak kullanılıyor. Hala Evet. buradan alışverişimizi Yapılır. yapıyoruz. İstersen gezelim. Gezelim, olur. Şöyle bir içine bakalım. Bugün tabii yağmurlu bir gün ve sanırım artık kapanma aşamasında. Dediğim gibi buradaki insanlar öyle çok çalışmayı sevmiyor. Çok rahat bir yaşam tarzındalar. 4-5 saat tezgah açıp kapatabilirler, gidebilirler. Hiçbir zaman öyle daha fazla para kazanayım, daha uzun süre çalışayım gibi bir dertleri yok. Dertleri yok. Şu anda aslında pazarın halinden de bunu görebiliyoruz. Evet, kesinlikle. Burada şu an 2 tane tetkamız çalışıyor sadece. Ama çok güzel çiçekler alabilirsin. Aa evet, çiçekler gerçekten çok güzel gözüküyor. Ben gezerken de fark ettim, çok güzel çiçekler var burada. Bahçe işlerini seviyorlar anladığım kadarıyla, böyle güzelleştirmeyi, yaşadıkları yerleri. Hatta yani Türkiye'de Boşnak tanıdıkları olan arkadaşlarımız varsa da bence şeyi görürler. Muhtemelen her Boşnak ilk ev yaptığında, ilk bir eve geçtiğinde her zaman önce bir ağaç dikermiş. Ve bahçeyi o kadar severler ki her yeri çiçeklendirirler. Balkonlarından, pencerelerinden, bahçelerinden çiçekler fışkırır. Çok seviyorlar. Evet, şimdi sokakta yürüyorduk. İzel burada durdurdu beni. Evet. Dün kaçırdığım bir konser vardı, ondan bahsedeceğim. Zabranjeno Pušenje dediğimiz bir ex-Yu rock grubu. Ex-Yu rock ne diye soracaksın. Aslında Evet. eski Yugoslavya rock grupları. Ve çok seviliyor. Hala hatta ex-Yu rock müzesi var. Muhakkak tavsiye ederim, herkes gitsin. Burada güzel olan şey şu, burada ünlülük dediğimiz bir şey yok. Dino Merlin'den bahsettik. Aynı zamanda ex-Yu rock grupları şimdi çok yaşlı amcalarımız ve teyzelerimiz olmalarına rağmen burada yaşarlar, sokaktadırlar. Herhangi bir ünlülük, lüks bir yaşam gibi bir gayeleri olmamıştır. Hatta çok eski grupları, çok iyi grupları burada 5 marka rahatlıkla dinleyebilirsiniz. Herhangi bir barda rast gelebilirsiniz. Bilmiyorum, bizim yani ben Türkiye özelinde konuşursam ünlülerle temasa geçmek mümkün değil birebir. Evet, burada öyle bir şey yok. Hatta bir kafede oturan bir adam vardı ve çok dikkat çekiyordu. Sürekli herkese şey diyordum. Kim bu adam? Niye sürekli burada oturuyor? Çok ünlü bir grubun solistiymiş o da. Ama herhangi bizim kafelerimizde oturuyor. Ki kendisine uygun fiyata da dinleyebiliyorsun. Bizde sevdiğin bir sanatçıyı atıyorum yılbaşında dinlemek istersen servet ödemen gerek herhalde. Burada yılbaşında Crvena Jabuka dediğimiz çok güzel bir grup var. O da ex-Yu rock grubu. O tam Sönmeyen Ateş'in orada bir sahne kuruldu ve mükemmel bir konser verildi. Zabranjeno Pušenje de ücretsizdi bu arada. Ücretsiz de çok dinleyebilirsiniz. Hiç öyle bir şey yok yani. Öyle bir şey yok. Sönmeyen Ateş'in oradayız. Sönmeyen Ateş anlatı dediğimiz şey aslında 2. Dünya Savaşı sonrasında Yugoslavya'nın bu toprakların özgürlüğü için partizanlarla beraber savaşmış partizanlar için anılan yer. Evet, gerçekten de hiçbir zaman sönmüyor. Sönmüyor. Onu soracaktım. Hiçbir zaman asla sönmüyor. Hayır, hiçbir zaman sönmüyor. Buradan da buradaki özgürlük için 2. Dünya Savaşı'nda bu ülkeyi özgürlüğe kavuşturmuş herkese kocaman bir selam çakalım. Aynen öyle. Hepsine teşekkür ederiz. Şimdi aslında tam da senin bahsettiğin ortada bir yer çekmiştim. Kültürlerin buluştuğu nokta yazan bir şey vardı çarşıda. Ondan buraya gelirken şu an Avusturya Macaristan mimarisini görüyoruz. Zaten bütün atmosfer de değişti burada şu anda. Burada da güzel restoranlar var. Başçarşıda oturmak istemezsen mesela burayı da tercih edebilirsin gelince. Zaten aslında şöyle Başçarşı birazcık daha turistik, çok da güzeldir. Kahve içmesi çok keyiflidir, dolaşması çok keyiflidir. Ama genelde gençler Novo Sarajevo dediğimiz yani yeni Sarajevo kısmına geçerler. Burada barlar, publar, gece kulüpleri, güzel restoranlar burada var. Burada var. Buraya geldim, ucuza alışveriş yapmak istiyorum Evet. dediğimiz noktada geleceğiniz yer Azel Franslar.
burada ikinci el kıyafetler bulabiliyorsunuz çok ucuza. Hatta böyle North Face işte gibi markaları, Jack Wolfskin herhalde, onları da 1 marka, 2 marka, 5 marka olamazsın. bulabilirsiniz. Muhakkak ara girmenizi tavsiye ederim. Ben dışarıdan böyle bizdeki koton gibi bir yer zannettim. Halbuki ikinci el satış yapılıyor. İkinci el satışı yapıyor. Çok ilginç. Bu da güzel bir bilgi yine. Rica ederim, Harika her gidiyoruz. zaman. Harika gidiyoruz. Burada ışıklara tabii ki de uyuluyor. Yaya Evet. önceliği mevcut. Bakınız ufukta araba olmamasına rağmen biz bekliyoruz. Evet, bekliyoruz. Zaten geçtiğinizde yabancı olduğunuz direkt belli oluyor. Şimdi güvenle geçebiliriz. Burası banka. Devlet Bankası. Bosna Hersek bayrağını görüyorum. Sarı üçgenin 3 tane milleti temsil ettiğini okumuştum. Evet. Doğru. Güzel Doğru çalışmışsınız okudum. dersiniz. Güzel, tamam. Ben bunu diğer videoda anlatmıştım. Gelmedi hangi milletler oldu. Şimdi biz İzel'le yürümeye devam ediyoruz. Kendisi en iyi börekçinin burası olduğunu söyledi ki beni başka börekçiye götürdü. Orası da çok güzel. Orası da Yok, çok güzeldi bu arada. Ama bence gerçekten en güzel yapan yer, hiç de ünlü olmayan yer burası. Burek Torino. Sönmeyen ateşten yürüdüğünüz zaman dümdüz burayı göreceksiniz. Muhakkak burada bir börek yiyin. Full X yeşil yazan yer değil mi? Evet yeşil. Güzel. Daha çok bana bir börekçiden ziyade bir büfe gibi, yani bilmesem mesela asla durup yemem. Ama İçeride hemen böyle alıp oradan sonra bir bar gibi yapılmış. Direkt barına oturup tak yiyip kalkabildiğiniz süper yer. süper. Gelirseniz mutlaka deneyin burayı da, yolunuz bu taraflara düşerse. Burada bir AVM var. Arya dediğimiz eski adıyla BBI. Genelde bunların en güzel kısmı burada çok şey bulunmuyor. Kitapçı. Türkiye'de mesela biz birçok sahafa rastlarız, birçok farklı büyük kitapçılar vardır. Burada o kadar yok. İşte Sarajevo Başçarşı'da bir tane var. Nova Sarajevo'da bir tane var. Burada hem çok güzel bir kitapçısı bulunuyor, hem de bütün şeylerin altında gerçekten gurmelere özel birçok şey bulabildiğiniz böyle çok güzel marketleri bulunuyor en alt zemin katında. O yüzden buraya gelebilirler. Gelebilirler. Süper. Bir Evet. de ben Türk markaları görüyorum. Mesela Karaca'yı gördüm. Burada Evet. Bosna Hersek'te Türk markalarına ulaşabiliyoruz anladığım kadarıyla. Tabii aslında savaş sonrasında birçok Türk firması burada yer açtı. Hem daha kolaydı onlar için, hem de buraya da para gerekiyordu gibi. Burada birçok Türk firmasını görebilirler. Görebilirler. Çilek odası da var hatta. Var mı çilek odası? Evet, çok özendiğim o Mesela arabanın buraya yatağı gelseniz. falan alabilirsiniz. Çilek odasından Evet. yapabilirsiniz. Bir de ben şeyi merak ediyorum. Sen buraya bir yüksek lisans öğrencisi olarak geldin. Evet. Oturum vizesi nasıl alınıyor ya da öğrencilik vizesi mi demeliyim? Tam olarak nasıl Oturum oluyor? izni aslında şöyle oluyor. Zaten okuldan kabul aldığınız zaman buraya geliyorsun ve herhangi, zaten Türkiye pasaportun, bordo pasaportun olduğu zaman 6 ay içinde 3 ay burada kalma hakkın olduğu için buraya girerken zaten kimse sana bir şey sormuyor. Buraya geldikten sonra okullar senin için bütün işi hallediyor. İşte vesikalığını, pasaportunu, adli sicil kaydını getirmen durumunda onlar bütün ilişkilenmeleri yapıyorlar ve sana oturum iznini veriyorlar. Süper. Şehirde yürümeye devam ediyoruz, aynı zamanda da sohbet etmeye. Böyle güzel bir park, bahçe. Az önce aslında bahsettiğimiz çiçekler bakın her yerde. Evet. Çok güzel bir bahçeymiş burası da. Evet. Aslında her yerde park var. Böyle bir dönem İngiltere'de geçirildiyse de izleyici yani. Her yerde park olması en güzel, en dikkat çeken şeydi. Burada da öyle. Her an, her bir yerde yeşilliğe dalabiliyorsun. Bu çok keyifli. Ve şu an Kotromaniç'in yanındayız. Kotromaniç 14. yüzyılda Bosna Krallığı'nın kralı aslında. Ve şöyle bir hareket yapıyor, fark ettiysen. Bu aslında bir Bogomil işareti. Asla boyun eğmem, asla diz çökmem demek. Bir de benim diğer merak ettiğim bir konu burada Türklere karşı yaklaşımı nasıl Bosna Hersek halkının? Bunu da merak ediyorum. Aslında gerçekten çok sıcak yaklaşıyorlar. Türkleri seviyorlar. Yani Türkiye'lileri genel olarak seviyorlar. Savaştan sonra işte gönderdiği yardımlar, daha çok Türkleri yanlarında gördükleri bir dönem oluyor gibi. O yüzden bir sempati besliyorlar. Fakat aslında Türkleri çok seviyorlar demek de birazcık yanlış olur diye düşünüyorum. Maalesef ki buraya gelen Türkiye'li vatandaşlar burada çok illegal işlere bulaştıkları için, biraz da problem çıkardıkları için Türkiye'den gelenlere karşı artık biraz daha mesafe ve korku oluştu. Ali Paşina Camisi burası.
Camiler hakkında belki Bosna'da söyleyebileceğimiz en güzel şey çok minimal, çok sade bir yapıya sahip olmaları ve şaşalı, canlı, işte böyle şıkır şıkır bir cami değil. Çok sakin, çok tatlı yapılardan oluşuyor. Benim Bosna'da en çok sevdiğim camiler hep Bosna'da oldu o yüzden. Camide şöyle gözüküyor. Gerçekten dediğin gibi gayet sade ve güzel gözüküyor. Bence hızlıca karşıya geçelim. Bence de geçelim. Bize ne yakındı diye ne? Peki İzel, bu şehir yürüyerek ne kadar gidiyor böyle? Gibi bir... Buradan böyle komple gidebilirsin. Zaten Sarajevo'nun çok güzel bir şey var. Şu an seninle bu caddeden yürüyoruz ama aslında buranın tam paralelinde nehir kenarından yürüyerek Evet, nehirden de yürüyebiliriz. saatlerce devam edebiliriz. Uçaktan bakınca da şöyle bir şehir görüyoruz aslında. Nehrin sağ ve sol tarafına kurulmuş, ince uzun. Evet, aynen öyle. Havadan da çok güzel gözüküyordu. Yemyeşil. Ben inerken güzel. bayıldım yani. Müthişti. Trebeviç'e çıktıklarında arkadaşlarımız teleferikle zaten görecekler. Böyle bir turistik yerde nasıl bu kadar şehirleşme hala güzel olabilir diye ben çok şaşırmıştım. Çünkü evet, burada mükemmel bir şeyle karşılaşıyorsun ama başka yerlerde çok kötü binalar olduğuna emindim. Ama tepeden bakınca da gerçekten Sarajevo'da şöyle ortalarda bir yerleşim var ve dağlar yemyeşil kalmış. Evet, gerçekten. Sadece dağın tepesine bir tane otel yapma girişimlerini gördüm. Evet, tam bak şurada. Orada. Dedim ki bu kesin Türk şirketi. Doğru, haklısın. Ne kadar da doğru bilmişsin. Ya gerçekten daha iyi bitmeden çok çirkinleştirmiş orayı. Ne gerek var? Evet, maalesef o herkesin çok büyük öfkesini kazandı aslında. İskenderiye'dayız. Kendleri. Gençlerin buluştuğu büyük konserlerin, ücretsiz konserlerin yapıldığı yer burası. Aynı zamanda sana Ex-Yurak'tan bahsetmiştim. Ex-Yurak Müzesi de tam karşımızda yer alıyor. Yugoslav rock'ı, Evet, değil mi? Yugoslavya rock tarihini, gruplarını burada görebilirsin. Bize peki önerebileceğin böyle bir grup var mı? Dinleyelim. Aslında en çok bilinen Bielo Dugme, Goran Bregovic'in de aynı zamanda söylediği, çaldığı yer. O çok güzel. Plavi Orkestrar en çok sevdiğim. Srebrana Krila aynı şekilde. Zabranjeno Pušenje. Bunların hepsi dinlenebilir. Tamam. Mutlaka dinleyeceğim. Bence izleyenler de bakacaktır. Burada aynı zamanda çok güzel bir plakçı var. Eğer bir plak severseniz, plak topluyorsanız mutlaka burada merdivenlerden aşağı inmeniz gerekiyor. Aşağı inmek gerekiyor. Süper. Şu an havanın vermiş olduğu etkiyle biraz boş fakat Evet. normalde kalabalık. Tabii burada aslında gençler kaykay sürüyor, paten sürüyorlar. Burada bütün gün içilir, işte müzik açarlar, dans ederler, eğlenirler. Burası hep doludur bir şekilde. Süper. Alt kısımda şöyle gözüküyor. Bir de buradaki küfür olayı. Küfürü seviyorlar. Çok güzel Sarajevo Marlboro diye bir kitap vardı. Orada da dediği şey çok haklıydı. Burada küfür bir öfke ifadesinden çok hayal gücü gösterisi. Ne kadar komplike, ne kadar hayal gücü geniş küfür edebiliyorsun, onu ölçüyoruz. Süpermiş. İzel'le beraber Bosna Hersek'i keşfetmeye devam ediyoruz. Şimdi de bir binaya denk geldik. Evet, aslında bu binalardan birçok görebilirsiniz. Üstünde bir sürü kurşun izi görüyorsunuz. Bakın şunlar hep kurşun izleri. Bosna Savaşı'ndan kalan. Birçoğu aslında böyle tadilata girdi binaların. Ama yine de gerçekten bazen de şey yapıyorlar. Gerçekten burada bir savaş olduğunu ve neler yaşandığı hala görülsün diye hiçbir Bırakıyorlar. tadilat olmadan bırakıyorlar. Bırakıyoruz. İçlerinde hala insanlar yaşıyor. Evet, yaşıyor. Ne kadar Aslında şey çok güzel, yani burada gerçekten binalar o kadar güzel yapılmış ki o kadar büyük savaş görmesine rağmen burada neredeyse hiçbir bina yıkılmıyor. yıkılmıyor. Evet, Ki hunharca bombalanıyor şehir. kesinlikle. Sen geçen gün konuştuğumuzda hala mayınların temizlenmeye çalıştığını söylemiştin. Evet, her sene hala çok büyük bir meblağ mayınların temizlenmesi için bir ekibe harcanıyor. Fakat hala tam olarak temizlenebilmiş değil. Bir yandan da yağmur sularıyla, toprak kaymasıyla beraber mayınların yeri sürekli değişiyor. Değişiyor. Bu arada İzel, ilginç bir tesadüf, tam ben de Bosna Hersek'teyken 11 Temmuz soykırımı anma günü ilan edildi Birleşmiş Milletler tarafından. Evet, çok önemli bir şey oldu bu. Yani aslında neyi ne kadar değiştirebilir artık bilmiyoruz ama sonuçta Srebrenica konusu her zaman çok ince bir konuydu, kırmızı çizgiydi ve aslında faşist Sırplar diyeyim, bunu hiçbir zaman soykırım olduğunu kabul etmiyordu. Avrupa'da kabul etmiyordu ve dün bu kabul edildi. Bu
bundan sonrası için önemli diye düşünüyorum. Artık bu kare leke unutulmayacak. Ve yine bekliyoruz. Evet, inanılmaz. Ve kurallara tabii ki de uyuyoruz. Hem biz bekliyoruz hem onlar bekliyor. Karşıdan gelen olur diye mi? Kimi bekliyoruz? Bilmiyorum. Ama şöyle de bir şey var. Gerçekten çok nazik bir halk diyebiliriz. Özellikle kar, kış, kıyamet zamanlarında bize kırmızılar yanıyor olsa net bir şekilde beklerler, geçmeye izin verirler. Çok alelade, belki olmayacak yerlerde yola atlasanız asla kornaya basmak ne yapıyorsun gibi bir şey demek yok. Gerçekten yayanın öncelikli olduğu bir yer. Süper. Daha bir gün Türkiye'de bir tane haber izledim. Alman bir turist kamyonun altında kalıyor Fethiye'de. Yaya geçidinden geçmeye çalışırken. Ve şeyi düşündüm İzel, bilmiyorum acaba Avrupa'da da eğitim o şekilde mi? Biz her zaman önce yaya geçidinde bile önce sağa bak sonra sola bak yine sağa bak öğretilir. Burada bakmıyoruz. Burada onu soracaktım. Burada sağa sola bakmana gerek gerçekten yok. Yaya geçidi gördüğün anda atla. Ki zaten şöyle bir şey var. Senin daha kaldırıma yaklaştığın ve oradan geçeceğini gördüğü için yaya geçidinin dibinde de duruyor. Gerçekten uzak bir noktadan. Daha böyle rahat bir 10 metresi varken duruyor ve sen rahat rahat geçiyorsun. Buranın en ünlü alışveriş merkezine geldik. SCC. Ama tam Boşnakça okumamız gerekiyorsa SCC. SC. S harfi C oluyor. Burada yine birçok dünya markasını bulabilirsiniz. Bosna'da inanılmaz güzel indirimler oluyor. Ocak ayında ve Haziran ayında buraya geliyorsanız neredeyse 1/4, 5'te 1 fiyatını alabilirsiniz. Sen Türkiye'ye de sık sık geliyorsun Evet. hatırladığım kadarıyla. Evet. Fiyat konusunda mesela en bilinen markalardan Zara diyelim. Evet. Buradaki fiyatlarla Türkiye arasındaki büyük bir fark var mı sence? Şöyle en son Zara'da indirim olduğunda Türkiye'de de indirime girmişti. Ama arada rahat 200-250 lira fark oluyor. Evet. Kesinlikle burada daha büyük indirim var. Hazır Boşnakça okunduğundan bahsettin. Şunu da sormak istiyorum. Sırpça bilen biri Boşnakçayı rahat bir şekilde anlayıp konuşabilir mi? Aslında Sırpça ile Boşnakça aynı diller fakat E-kavica ve Y-kavica dediğimiz bir durum var. Sırplar E-kavica konuşurken Boşnaklar Y-kavica konuşuyor. Bu ne demek? Mesela Sırplar DT çocuk derken biz diyete diyoruz. Yani Y harfi ekleniyor. Bunun dışında her şey aynı. Yani şöyle diyebilir miyiz? Ben yeni Azerbaycan'a gittim. Azerbaycan Türkçesiyle bizim Türkçe gibi diyebilir miyiz birazcık Boşnakça ve Sırpçaya? O kadar bile değil, aynı değil. Ha direkt aynı gidiyor. Tabii sadece araya da Y demiyorsan diyorsun ki ha bu Sırp. Tamam süpermiş. Şimdi nereye gidiyoruz? Şimdi Tito Cafe'ye gidiyorum. Tamam, tramvayı mı bekliyoruz? Evet. Buranın bir tramvay durağı olduğunu nasıl anladın? Hep burada indiğim için. Burayı biliyorum. Burada indiğim için ama onun dışında ben de gerçekten anlamıyorum. Evet, bazen o problem olabiliyor yani. İnsanları gözlemleyin. İnsanlar duruyorsa büyük ihtimalle tramvayı bekliyorlardır. Bir çan sesi duyuyorum. Ben hostelde kalırken sabahları inanılmaz bir çan sesi duyuyorum. Bu şehrin her yerinden duyuluyor mu ve her gün tekrarlanıyor mu? Evet. Şimdi burada aslında şöyle bir durum var. Dünyanın hiçbir yerinde günde bu kadar fazla çan çalmıyor. Peki neden Bosna'da? Yani şöyle diyeyim, gece 3'te uyanırsınız, su içmeye yine çan çalar. Saat başı gibi bir kural yok. 3.41 olabilir, 12.51 olabilir. Hiç fark etmez. Sürekli çan çalıyor. Buna da din savaşları diyoruz efendim. O sebeple. Evet. Tramvayı beklerken şöyle bir şey dedim. Burada önemli bir şey var tramvay hakkında. Burada aslında toplu taşımada çok tatlı bir durum var. Yanınız boş olsun. Bir şekilde kimse gelip direkt oturmuyor yanınıza ve sürekli slobodno yani boş mu diye soruluyor. Hatta kulaklık kulağınızdaysa ve duymuyorsanız soruyu duymadınız diye de oturmuyor. Bekliyor. Yaşlı amcalar, teyzeler bile bekler. Oturma iyi. iznini o zaman otururlar. İnanılmaz. Aynı zamanda çok büyük bir sohbet dönüyor. Burada tramvaylarda, otobüslerde mutlaka yanınızdakiler sizinle bir şekilde iletişime geçer, bir şekilde bir yerden bir kahkaha, bir şaka yükselir. Tramvayımız geldi. İlitsa'ya kadar gidiyor. En önden biniyoruz değil mi? En önden binelim, sana da bilet alalım, Tamam. ceza ödemeyelim. O zaman ben geçiyorum. Hello. Can I get one ticket? Yes. Şimdi buradan böyle şoförden bileti alıyoruz. Okay, thank you, valla. Ve buraya okutmam gerekiyor değil mi? Şu şekilde. Ben bunu alıp buraya okutmazsam bir problem yaşar mıyım? Evet, okutma
okutman gerekiyor. Okutunca aslında normalde burası boşken buraya bir kod giriliyor. Ve bir cihazla gelip bu kodu okutuyorlar ve ne zaman bu kartı bastığını makineden anlayabiliyorlar. Yani dün basıp bugün kullanamaz. Ben geçen gün bindim ve okutmadım. O zaman ama turist olduğundan yani çok sıkıntı çıkarmazlar. Gerçekten çok yardımcı olmaya çalışıyorlar. Turistim nereye basacağımı bilmiyorum falan dediğinde direkt alır kartı sana gösterir. Göster. Ha, süper, anladım. O şekilde hani bir para koparma durumu polislerde. Burada rüşvet gibi olaylar yaygın mı? Yani böyle duyumlar aldım. Bu arada dünyanın her yerinde bu Ama var. genelde yine rüşvet meselesi şeylerle çok dönüyor. Gerçekten Türkiye'li vatandaşlarla beraber aslında bu ülkeye girmiş bir şey. Bunu neden, yani şey için söylemiyorum. Gerçekten Sosyalist Yugoslavya'dan sonra aslında her şeyin çok tıkırında işlediği bir sistemden çıkıyor bütün Yugoslavya devletleri. Ama birazcık artık savaş sonrasında birçok milletin girmesiyle birazcık genel devlet Zamanla yapısı da bozuluyor. Süper. Biz şimdi tramvayla Tito Kafe'ye gidiyoruz. Evet, hatta bir durak sonra ineceğiz. Şu an Ulusal Müze'den geçeceğiz biraz. Ulusal Müze diye söylediğin yer ortasında bir bahçesi olan yer mi? 3 tane farklı müze var dedin. 3 farklı müzesi var. Çok güzel bir botanik bahçesi var. Mutlaka gidin derim. Hatta şu an önünden geçiyoruz. Şöyle size de göstereyim. Tramvaylar da çok güzel. Sarı lacivert. Tabii Bosna Hersek'in bayrağının rengi. Burası değil mi? Aynen burası ve tam bu müze durağında indiğinizde de Tito Kafe'ye gidebilirsiniz. Burada bir durakta gitsem, sonuna kadar da gitsem 1.8 Bosna Hersek markı veriyor. Aynen öyle. Bu çok iyi bir sistem değil. Ona gittiğin kadar öde gelmesi lazım Şöyle, buraya. bunu aslında Yok. sürekli kart alan biri olarak düşünüyorsun tabii ki haklı olarak. Ama buradaki insanlar gerçekten bir kere araba almak çok ucuz. O yüzden buraya gelen Türkiye vatandaşları da burada kolayca bir araba ediniyorlar. Onun haricinde öğrenci olabilirsin, çalışan olabilirsin. Birçok farklı kart sistemi var ve zaten toplu taşımaya para vermiyor aslında neredeyse kimse. Doğru, evet. Ben Evet. turist olarak işinde şakasındayım. Bence 1.8 km de oldukça uygun. Kesinlikle çok uygun. Yani sanırım 7 aylık hiçbir şeye para vermiyor. Aynen öyle. Şimdi tramvayımızdan indik. Ya tramvaylar eski olabilir fakat bence oldukça kullanışlı. Yani ben evet seviyorum tramvaya binmeyi burada. Ben açıkçası eski tramvayların değişmesini istemiyorum. Bence çok şekerler. Evet, evet, çok Bu arada tatlı çok duruyor. önemli bir noktadayız. Hotel Holiday'in buradayız. Şurası hemen Evet. karşıda gördüğümüz sarı bina. Dış cephesi yenilenmiş. Dış cephesi yenilenmiş. Burası aslında savaş muhabirlerinin gelip çekim yaptığı en önemli otel. Hatta tam olarak meblağlar konusunda emin değilim ama içerideki odalarda yani sniperların vuramadığı odalarda kalmak 300 euro gibi bir şeye tekabül ederken cam kenarlarında kalmak 30 euro gibi bir şeye tekabül ettiği için muhabir dostlarımız, arkadaşlarımız burada kalıyor. Fakat yataklarda yatamıyorlar çünkü yüksek ve vurulabilirler. O yüzden yer yatağında yatarak öyle çekim yapıyorlar. Çekim yapıyorlar. O zaman aslında gelen gazetecilerin bile güvenliği sağlanamıyor. Öyle bir durumda. Yani Avrupa'nın korunma altına aldığı güya tırnak içinde ünlem koyuyorum buraya bir yerde bu kadar katliam olurken tabii ki gazeteciyi de hiç kimse önemsemiyor. Yani şöyle burada insan safarisi yapılıyor o dönemlerde ve aslında korumalı tanklarla buraya alınan işte Asyalı, Avrupalı, Amerikalı iş adamları burada insan vurmak için tabiri caizse bazı faşistlere para vererek buraya geliyorlar ve insan öldürüyorlar. Hatta çocuk öldürmek daha pahalı olduğu için ayrıca bir çocuk safarisi de var. Daha yüksek meblağlar ödüyorlar. Yani anlatırken gerçekten garip şeyler hissettim ya bu söylediklerinin üzerine. Bir insan safarisinden bahsediyorsun. Gerçekten çok zor. Ve bunlar şu anda koşuyoruz ve bunlar çok eski tarih değil dostlar. Hani çok eski yıllardan bahsetmiyoruz. 30 yıl önceden bahsediyoruz sadece. Kesinlikle yani belki 21. yüzyıl bizi şaşırtmaya devam ediyor Rusya, Ukrayna, İsrail, Filistin gibi olaylarla. Ama o zamanlar için de Avrupa'nın ortasında böyle bir savaş ve UN korumasında olduğu söylenen bir ülkede bu kadar büyük bir katliamın, Avrupa'nın en uzun kuşatmasının yaşandığı bir olay gerçekten çok şaşırtıcı. Ulaşmak istediğimiz noktaya ulaştık. Cafe Tito'ya geldik. Evet, Cafe Tito'ya geldik. Burada aslında göreceğimiz en önemli şeylerden biri 2. Dünya Savaşı'ndan kalan tankların, tüfeklerin, topların bulunduğu bir alan.
şöyle göstermek istiyorum. İkinci Dünya Savaşı'ndan kalmış. Şöyle yakından göstereyim. Burada Tito'nun çocuklarla olduğu bir fotoğraf var. Burada fotoğraf çektirebilirsiniz. Evet, kendimiz şuraya girip Tito'yla bir Evet, fotoğrafımızı fotoğraf alabiliriz. Böyle devam edelim. Aslında burada birazcık da trajikomik anlar yaşanıyor. Çünkü burası aynı zamanda çocukların aileler geldiğinde oyun oynadığı yer ve tankları, tüfeklerini bunlarla oynayıp birazcık kötü bir an oluşuyor. Burada en güzel şeyi görüyoruz aslında. Smrt faşizmu, sloboda, narodu, faşizme, ölüm, halka, hürriyet. Şöyle gözüküyor. Çok güzel bir noktaya geldik ya. Kafe evet çok güzel. Çok güzel. Daha da Hissiyatı güzel da çok olacak. farklı. Yalnız senin söylediğin olay gerçekten çok ilginç. Buranın çocuk parkı olup ya eminim ki çocuklar şunun içine binip değil mi? Evet, çok keyifli Arabacılık vakit- oynuyorlardır yani. Çok keyifli vakit geçiriyorlar. Hatta bakınız bir çocuk arkadaşımız burada küreğini Küreğini çok ilginç. belki budur. Burada Živio Prvi Maj Praznik Rada yazısını görüyoruz. Yaşasın 1 Mayıs İşçi Bayramı. Evet. Ve Mismo Titovi yazısını görüyoruz buradan. Biz Titocuyuz demek. Buradan geçebiliriz. Burası popüler bir kafe değil mi? Bosna Hersek'te. Burası popüler. Burada genelde özellikle felsefe fakültesi buraya geliyor. Burada işte politik, kültürel, sanatsal tartışmalarını burada sürdürüyorlar. Gençler için çok güzel bir kafe. Burada da Tito'ye naş yazısını görüyoruz. Tito bizimdir demek. Biz yine biralarımızı söyledik. Çünkü İzel az önce söyledi. Balkanlardayız. Evet, çünkü Balkan olmak bunu gerektirir. Evet. Her yerde sigara içebilirsin ve mutlaka her bulduğun boşlukta bira içiyorsun. Mekanların içinde de sigara içiliyor. Evet, her Serbest. yerde. Mekanın içinde, taksilerin içinde. Yani bir tek toplu taşımada artık içilmiyor. İşte onun Onun dışında dışında her her yerde yerde içebilirsin. serbest. Süper. Biz de yine biramızı aldık ve şu anda Tito kafedeyiz. Evet. Bize biraz Tito'dan bahsedersen çok mutlu olurum. Tito aslında bilindiği gibi Sosyalist Yugoslavya'nın kurucusu. Çok zor bir dönemde 2. Dünya Savaşı'nda Çetniklerin, Ustaşaların, Almanların ve İtalyanların hepsiyle savaşıldığı ve sosyalist bir federasyonun kurulduğu bir dönemden bahsediyoruz. Tito şu an milliyet ve din fark etmeksizin herkes tarafından çok büyük bir özlemle ve sevgiyle anılıyor. Ve herhangi birine burada sokakta birisine Tito'yu sorun ve gerçekten bir iç geçiriyorlar ve keşke o günlere geri dönebilsek diyorlar. Peki bunu neden diyorlar? Çünkü sosyalist bir devletteler ve bir gelecek kaygıları yoktu buradaki insanların. Evleri vardı, işleri vardı. Hatta öyle ki bir fabrika işçisi ayda bir İtalya'ya gidip güzel kumaşlar olup elbise bile diktirebiliyordu kendine. Devlet kültür ve sanat için her bireye böyle ayda zannediyorum 5 ya da 6 bilet veriyor ve herhangi bir tiyatroya, operaya, baleye istediğiniz gibi ücretsiz gidebiliyordunuz. İşte öğrenci olmak mükemmel bir şeydi Sosyalist Yugoslavya'da, hep bunu anlatıyorlar. Öğrencilere öyle güzel bir hibe yapıyor ki devlet, gençler dünyayı dolaşıyor, ülke içinde dolaşıyorlar ve çok rahat bir yaşam sürüyorlar. Yani Sosyalist Yugoslavya'da işçi olmak, emekçi olmak, öğrenci olmak, kadın olmak hepsi çok güzel. Aynı zamanda çok iyi doktorların, mühendislerin yetiştiği gerçekten çok iyi bir eğitim sistemi de burada görülüyordu. Ta ki milliyetçiliğin zirve yaptığı zamanlara kadar. 1980'de Tito'nun ölümüyle beraber aslında milliyetçilik kıpırdanmaya başladı. Daha sonra Slovenya ile başlayan bir süreçle ülkeler yavaş yavaş ayrılmak istediğini söyledi. Çünkü aslında her şey karışmaya başlıyordu. Herkes de farkındaydı. Derken büyük bir savaşlar dönemine girildi. Şeyi de sormak istiyorum, az önce seninle konuştuk. Bosna Hersek haritasını açınca Hırvatistan'da çok ilginç bir sınırları var. Evet. Bu bilinçli yapılmıştır diye tahmin ediyorum. Herhangi bir sahili vermemek istemedi Hırvatlar. Tabii yani aslında denizle bağlantının olması her zaman önemli bir şey. Aynen, O yüzden. ticaret açısından da. Ama yine de çok küçücük bir alanımız var. Şimdi onu soracağım. Buraya geldim, yazın hava sıcak ve hazır gelmişken deniz tatili de yapmak istedim. Var mı böyle bir seçeneğimiz Bosna Hersek'te? Tabii ki var. Çok da güzel bir seçenek var. Neum dediğimiz bir plajımız var. Denizle bağlantımızın olduğu tek yer aslında.
Ve gariptir ki aslında Boşnakların para kazanmak gibi bir derdi olmadığını, yani Bosna'nın para kazanmak gibi bir derdi olmadığını buradan da anlıyorsun. Çünkü hiçbir beach, club görmüyorsun, hiçbir tesis vesaire kurulmamış. Sadece devletin bir tesisi var. Orada istediğin gibi yemeğini, biranı aynı burada içtiğin fiyatlarla alabildiğin, para ödemeden orada eğlenebildiğin, denize girebildiğin bir yer. Kako se zove? Mustafa. Aa. Yazsam İzel. İzel. Aha. İzel. Drago mi je? Burada Başçarşı'da gezerken de bu arada Mustafa para istedi değil mi? Doğru anladım mı? Anladığım kadarıyla evet. Parası. Evet. Ben tam duyamadım orada ama öyledir. Çarşıda da görüyorum dilenciler var. Evet. Evet ama rahatsız edecek düzeyde değiller. Rahatsız edecek düzeyde değil, Boşnak değiller aslında, yani Bosnalı değiller. Genelde yabancılar geliyor, onlar dileniyor aslında. Mülteci durumu burada nasıl? Var ama genelde İlica tarafında, tramvayın son durağı Son olan İlica ve oralarda daha çok bulunuyorlar. Zaten oraya gittiğinde aslında şeyi de görüyorsun. Türkiye'nin de girdiği bir yer aynı zamanda ve kötü bir bina yapılanması. Aynı zamanda çok da tekin olmayan bir yapı Görüyorsun. Evet, yani buraya geldiğiniz zaman en azından şunu söyleyebilirim. Gece vakti İlica'da dolaşırken dikkatli olabilirsiniz. Burada dikkatli olmanız gereken tek yer belki. Çünkü orada en son böyle kapkaç olayları, yan kesicilik, bıçak çekme gibi şeyler yaşandı. Ben oradan havalimanına yürümeyi düşünüyordum. Bunu da sana söylemiştim. Seni bilerek bu cendere Galiba yaptım. evet, iyi ki bu Maalesef. soruyu sormuşum şu anda. Söylemeyecektim. Ama gündüz Güzel, ben yürüyecektim. gaspına uğradım. Evet, ben gasp edecektim. Tüh, kaçırdım. Gündüz bir problem olacağını düşünmüyorum. Gündüz olmaz ama akşamları dikkatli olunabilir, evet. Tamam, bu da önemli bilgi. Bu arada bizim bahsettiğimiz şehir tramvayın son durağı ve Umut Tünelleri'nin, daha doğrusu Umut Evet, Tüneli'nin Umut Tüneli, Brelo Bosne, İlica durağı son durak. Tito Kafe'den kalktık. Ufak bir tramvay yolculuğuyla nereye geldik? Şimdi Požuri Polako Köprüsü'ne geldik. Požuri Polako ne demek? Yavaşça acele etmek. Yani tam olarak aslında buradaki halkı simgeliyor çünkü acele ederken bile çok yavaşlar. O yüzden bu köprüye her geldiğinde herkes çok gülüyor. Çünkü gerçekten kendilerini tanımlıyor. Ve bu köprüden geçtiğimizde karşımıza Sarajevo Devlet Üniversitesi'nde Güzel Sanatlar Fakültesi çıkıyor. Şöyle göstereyim. Gerçekten muhteşem gözüküyor bu arada. Burası şu anda aktif bir şekilde üniversite olarak kullanılıyor. Evet, aynen ve çok güzel sergiler oluyor. Yakalayabiliyorsanız mutlaka gelin. Böyle nehrin yanından yürüyoruz. Yine buradaki sanatçıların yaptığı ve çok uzun zamandır da burada olan sanat eserlerini görüyoruz. Şöyle harika gözüküyorlar. Bir şeyler yemeye geldik. Acıktık tabi. Evet, Sarajevo'da açık olan, 24 saat açık olan, karnınızı doyurabileceğiniz 2 tane dükkan var. İkisi de aynı yerin aslında. Adı Pirpa. Sarajevo Devlet Tiyatrosu'nun hemen arkasında kalıyor. Şu an Pirpa'nın 1. dükkanındayız. Burada kebap ve falafel yiyebilirsiniz. İkinci dükkana geçiyoruz. Evet. Burada da burger yiyoruz. Vejeteryan burger de var. Aa, Aynı süper, çok zamanda, sevindim. Evet, kuru etli Balkan burger de bulunuyor. Harika. Hemen o zaman içeri girelim. Burası. Evet, burası. Aç mısın? Açım sen. Tamam, hadi bakalım. Evet, şimdi benim Balkan köftem geldi. İzel de yan tarafa gitti. O kendine oradan falafel alacak. Şöyle size ben burgeri göstermek istiyorum. Şöyle gözüküyor. Çift hamburger. İçinde bir cheddar peyniri görüyorum. Şöyle marul koymuşlar. İçinde de soğanı ve domatesi var. Gayet lezzetli gözüküyor. Hoş geldin. Hoş buldum. Ben de bir vejetaryen olarak falafel Falafel aldım. Seni beklemeden başladım ama. Yani affedeceğiz artık. Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Burger çok iyi. Gerçekten mi? İnanılmaz lezzetli. Çok sevindim. Senin falafelin nasıl? Çok güzel. Falafel ve ayran 8 mark ediyor. Yani 4 euro. 4 euro. Ben de burger ve Sprite için 14 mark ödedim. Bence gayet okey bir fiyat. Çok iyi. Zaten senin yediğin burger buradaki en pahalı burgerlerden En pahalı. biri. Normalde yine et yiyen biriyseniz diğer burgerler 6, 7 mark gibi bir şeye tekabül ediyor. Evet İzel, yemeklerimizi yedik. Güzeldi. Tavsiyemizi verdik. Mutlaka gelsinler, yesinler. Şimdi nereye geldik? Şimdi Sarajevo Narodno Pozorište'deyiz. Yani Sarajevo Ulusal Tiyatrosu'ndayız. Burada
Her gün etkinlik var. Çok ünlü, dünyaca ünlü baleler, operalar, orkestralar buraya geliyor. Ve gerçekten belki de Bosna'nın en güzel şeyi kültür ve sanata çok ucuz ulaşabilmemiz. Bir şey var, aslında bir dress code yok. İstediğiniz şekilde gelebilirsiniz. Ama gerçekten böyle sahneye, sanata çok güzel bir saygı var. Dress code olmamasına rağmen genellikle topuklularını giyerler, elbiselerini, takım elbiselerini giyerler. Ve burası tam bir böyle bir şenlik, bir karnaval gibi olur. Öyle. Biletleri online olarak mı almak gerekiyor yoksa mesela gün içerisinde buraya gelip gündüzden akşam için mi bir bilet almak gerekir? Çok güzel bir soru, öncelikle teşekkür ederim. Burada şöyle bir sistem var. Narodna Pozorište'nin NPS diye bir site var. Buraya giriyorsunuz ve burada hiçbir para ödemeden önce rezervasyon yaptırıyorsunuz. Kendi mail adresinize kendi biletiniz geliyor. 24 saat öncesine kadar buraya gelip kendi biletinizi teslim almanız gerekiyor. Buraya geldiğinizde gişeden maili göstererek burada direkt nakit ya da kartla ödemeyi yaparak bileti alabiliyorsunuz. Çok güzel bir sistemmiş. Hatta gelmeden Türkiye'den bile o zaman rezervasyon yapılır. Tabii ki. 24 saat önceden gelip bilet alınır. Burada keyfi Kesinlikle. çıkartılır. Hatta Bosna'ya geldiğinizde buranın çok ünlü bir oyunu var. Senelerce oynanan Hasana Ginica dediğimiz çok aslında kültürel, traditional bir eski oyun. Ona muhakkak burada gelin derim. Zdravko, kako ste? He is a YouTube channel. Can I say? And we are taking video. Is that okay for you? Yes. Okay. Just don't süper. make video. Aslında çok kişinin de bilmediği Piccudini diye bir bardayız. Tam olarak Sarajevo Devlet Tiyatrosu'ndan karşıya geçtiğinizde ve çarşıya doğru biraz yürüdüğünüzde ilk solda göreceğiniz kapı bu bar. Ve aslında görebildiğiniz şey Western demokrasisi giremez. Yani Batı demokrasisi giremez. Burada tam olarak senin de çektiğin gibi UN'in çok güzel bir fotoğrafı var. Uninvolved in Peace olarak, yani aslında barışa katkı sağlamadıklarına dair savaşa bir gönderme olarak burada Batı demokrasisine inanılmıyor. Çünkü elleriyle teslim ettiler aslında Bosna halkını savaşa, katliama, soykırıma. Onun fotoğraflarını ve bazı çizimlerini görüyoruz. Burası bir caz bar. Yeterince kişi olursa 24 saat açık olabilir. Tek oturan masaysanız belki erken kapanabilir ama yine de 2'ye 3'e kadar açık bulabilirsiniz. Çok iyi gruplar geliyor. Birazcık da garip, şimdi göreceğiz nasıl bir yermiş. Hadi bakalım. Tamam, ben giriyorum. Şimdi giriyoruz. Gerçekten beklediğimden çok daha ilginç bir yer çıktı. Burada direkt dans yarışması yapanlar da oluyor. Çok iyi. Çok iyi konser kayıtlarını, hatta buranın konser kayıtlarını izleyebileceğiniz bir televizyon var. Ve burası var. 2 odadan oluşuyor. Burada oturabilirsiniz. Sigara içilmiyor. Çok gariptir ki Bosna'da bir ilk olarak, ama sigara içmek istiyorsanız burayı kullanabilirsiniz. İzel, burası çok değişikmiş ve çok farklı ve ben hiç internette de burayı okumadım. Evet, Bosna'da yaşamanın güzellikleri, biraz kapıları Aralamanız gerekiyor. gerekiyor. Piccudini'de bu arada girdiğimizde kapıda bir zil var. Zile basıyorsunuz ve içeriden gelip kapıyı öyle açıyorlar. Herhangi bir anda giremezsiniz. Giremez. Başına, evet. Evet, şu anda Saraybosna'nın Latin Köprüsü üzerindeyiz. Yavaş yavaş bu videonun sonuna gelelim İzel. Öncelikle sana teşekkür ederim. Çok keyifli bir gezi oldu. Birçok güzel bilgiye de değindik bence. Saraybosna'nın farklı bir yüzünü gösterdik diyebiliriz. Evet, ben çok teşekkür ederim. Gezmek çok keyifliydi. Anlatmak da çok keyifliydi. Umarım yeterli olabilmişimdir. Buraya gelecek arkadaşlar için de günübirlik turlarıma katılabilirler. Instagram'dan Zogravka ismiyle İzel Graca yazarak beni ekleyebilirler. Görüşmek üzere.